mae gweithio mewn tîm yn gallu ysgogi pobl, cei bod yn rhoi hyder i bobl, cei pobl yn tueddu mwy, gymryd risgiau mwy. A fi ddim yn meddwl hwnna mewn ffordd gwael, achos fi credu i lwyddo, mae rhaid cymryd risgiau. Credu pan ti mewn grŵp o bobl, a bod ti'n teimlo bod cefnogaeth na yn y tîm, fi'n credu bod hwnna yn arwain at mwy o lwyddiant. Fi'n credu bod pobl yn gallu gwthio i gilydd mlaen. Fi hefyd yn teimlo bod pobl falle yn teimlo straen yn llai, achos maen nhw'n teimlo bod rhywun gyda nhw i fod yn dibynnu arno fe o fewn y tîm na, dyw popeth ddim yn cwmpo ar unigolyn. Datrys problemau, hwnna'n lot haws mewn tîm. Sim un person byth yn mynd i ddod lan ar y tybion ar gyfer popeth. A hefyd yn yr un ffordd, datblygu syniadau, bod yn greadigol, mae gallu trafod hwnna a bounce off yn gilydd yn helpu ni wrth i ni fod yn cynllunio a edrych yn dyfodol. Lot o bethau positif am ti bod mewn tîm. Mae'r manteision o dîm effeithiol yn ddiben draw. Mae'r potensial mae fe'n rhyddhau i gyflawni pethau cyffroes a tu hwnt i falle beth o ti'n meddwl beth ti'n gallu yn never-ending. Ni'n cynnull teams a'r cynrychiadau sy'n gorfod cydweithio yn effeithiol mwyn cyflawni gweledigaeth. Sneb wedi creu o'r blaen. So, mae lot o nerfusrwydd yn gallu bod o hwnna, ond o gydweithio gyda'r tîm, mewn tîm sy'n cydweithio yn effeithiol, maen nhw'n cyrraedd y nod. A byddwn ni'n dweud, o ran yn tîm ni fel staff, mae cydweithio yn effeithiol mor bwysig, achos mae'n golygu beth yw cydweithio effeithiol. Mae rhaid i bawb i teimlo bod nhw'n gallu dweud i barn, a bod ni yn gwrando ar farn. Am hwnna rhywbeth ti yn dysgu. Siwr ti'n dangos bod ti'n gwrando ar farn, ti'n dangos drwy ymateb i rhywbeth mae rhywun wedi dweud, a newid rhywbeth.